Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi-ni diɣ ɣur-i, ass-agi yiwi-d nxedmet le plat-agi s tjilbant s uksum, akken i wen-ihwa semmit-is. Ɛebqeɣ a lmumnin n Ṛebbi acu ara d-ssewweɣ, ɛawdeɣ s congélateur, tella tjilbant, yella uksum, nniɣ-as yya-d ar da. Acu i xedmeɣ? Ṭṭfeɣ lebṣel-nni, aqliɣ-t di ciṭuḥ n zzit, akka la tettwalim, mais c'est juste lebṣel kan, ur tetterḥayet ara akken mliḥ mliḥ, ccɣel yettuɣal akk d aman. Ṭṭfeɣ, nniɣ-awen, aksum-agi-ni, ad ǧǧeɣ-t akken iqla. Ilaq ad teǧǧem, quand même aksum iḥemmel ad iqlu. Acu i s-rniɣ nniḍen? Rniɣ-as dagi-ni, xedmeɣ-as ciṭuḥ n lemleḥ. Ur s-xedmeɣ ara akk nɛeddi les épices. Atah, xedmeɣ-as lemleḥ, rniɣ-as ciṭiṭuḥ kan akka ifelfel aberkan, tajilbant nekkini, dagi-ni, ad wen-d-iniɣ nekkini, parce que xilla yi-d-iqqaren akka, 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 agad Ṛebbi, yal yiwen acu i iḥemmel, le goût i iḥemmel. Xedmeɣ-as ciṭiṭuḥ n lqerfa, ciṭiṭuḥ kan, akka, gas ɣer da, ciṭiṭuḥ kan, rniɣ-as rrund, rniɣ-as ṭumaṭic n tbewwaṭ, dagi-ni ur sɛiɣ ara le paprika, 90 tikfin-iyi yekfa, almi ur s-xdimeɣ ara, xedmeɣ-as ciṭuḥ n le paprika, ifelfel azeggaɣ, rniɣ-as ẓrudya gezmeɣ-tt akk akka, rrapiɣ mi yeqla yakk akken mliḥ, rrapiɣ-as diɣ taṭumaṭict, rniɣ-as, ǧǧiɣ-t akkenni, ccɣel yexdem akk s tṭumaṭict-nni, yeqleb bien s tṭumaṭict-nni. Après, xedmet-as, marqet-tt, marqet-tt, dagini, ẓrudya-nni, isem-is, tajilbant-nni, ur s-tt-rriɣ ara tura. Axaṭer aksum-agi, neɣ ad yebqeb uksum-nni, imir, mačči ad yewwi yerkul, akken ad yewwi nnefs n tiwwi. Après, ad d-nuɣal ɣur-s, ad s-nerr tajilbant-nni, ad s-ɣelqeɣ la cocotte-agi-inu. Hata, ad s-tt-ɣelqeɣ, bien sûr, ad t-ǧǧeɣ ad yeww, ad yeww. Nɛawen mi yewwa nnefs n tiwwi, ad s-xedmeɣ tajilbant-nni, ad s-tt-ɣelqeɣ diɣen tagit, ad s-rreɣ diɣen tagit, ad s-ɣelqeɣ tajilbant. Après, dagini, tebɣam ad teččem akken weḥd-s tjilbant-nni, tebɣam ad txedmem isem-is, ad s-ternum les frites. Nekkini ur wen-skiddibeɣ ara, akka ad d-twalim tura akka cwiya. Rniɣ xedmeɣ-as les frites, qliɣ-as les frites. Xedmeɣ timir, zwareɣ akk akka les frites. Neɣ Ṛebbi mlɛet tigi. I ixeddem ɛeggu lhar helkeɣ cwiya ur ken-ɛniɣ. Isem-is, atan nniɣ-awen-id, hata win yebɣan ad t-yečč akkagi, ad t-yečč akkagini. Sinon, nniɣ-awen nekkini, ṭṭfeɣ les frites, xedmeɣ les frites daxel uplaṭu. Walit amek i s-xedmeɣ. Rniɣ-as sufella, smareɣ-as akk akkenni, parce que la sauce-nni d tazurant, ma nniɣ-awen yeffeɣ-d d ttewḥid, yeffeɣ-d d ttewḥid. Ihi, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna, ssarameɣ teɛǧeb-awen la recette-agi i d-wwiɣ ass-a, di leɛnaya-twen kan. Di leɛnaya-twen, chaque fois qqareɣ-awen-d, je demande rien. Win iwalan la vidéo-agi, ǧǧet-iyi-d j'aime, ǧǧet-iyi-d commentaire, partagit-iyi les vidéos, aḥuddu aḥunnu fell-awen. C'est juste cliquez kan et j'adore.